Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio y solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu afo'i lamá. Refugio pa solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo. Continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansa, abri ku bo pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda. siña apreci'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avanzá, abri ku pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla, abri ku bo pintura kaminda pa dianan kla. Bon dia, bon dia. Contento di ta live awe hunto cu bosan pa nos por para keto ariba e bunitesa di nos pais. Y no kere ke tur esnan cu ta bisa cu nos un lugar pober, nos no tin nada, pero tur ke bin djodjo nan ke nos playa, nan ke nos lugarnan di mas miho. Nos ta duna nan nos pa atraé nan, nos ta duna nan tur e impuestonan ku lo mester sirbi nos pa desaroyo di nos pais pa diesinku aña. Anto bo ta spera ku si bo konta fe den tempu di e promé hotelnan traha 1958 e hotelnan ya den e booming ku nos ta bai drenta. ku ta Curaçao Intercontinental, San Marco i tur e otro hotelnan grandi, Hilton, Akshon pa Partisipashon di Pueblo, zero, zero pueblo haña. Pueblo a hinka sèn, kumpra akshon, nan bati bai, hinka aki. Nan ta bèk si no, awor nan ta huntu ku Hilton, Hilton ku a, por esempel tin un akshon, por esempel bo por bai wak via di Corendon, so nan join Corendon akinan. Mi no ke ta kritiko, loke mi ke ta, mi ta opservá ku nan ta usa nos. Bo sa meskos ku ora bo usa bals, bo ta bai ripará ku ora bo kabi kowe asina kinan despues di ratu e ta kuminsá bira manera manera plastic, bo ta skupi afó. Asina nan ta skupi nos trahadónan i nos hendenan afó. Kada bia ta drenta hende nobo, no pasobra otro bieunan no ta sirbi, pasobra nan skupi nan afó. Pa colmo nos ke hiba turismo scol. Awor ami no tin ningun problema ke esei ta cuarenta aña purba moda di trece e topico di turismo su importancia como anfitrion, pais anfitrion cu ta ricibi hende riba e netvlies nacional. Pero cu tin bia ni nos politiconan ni nos ministernan no tene riba nan netvlies. Pasobra ta manera ora nan bira gobernante, ora nan negoshá, ken ta sali pèrdí? Ken bo ta kere sali pèrdí? Pueblo di Kòrsou. Anto ora bo bisa mi ta bai hib'é skol, fe kleuterskol pa bai ariba, promé bo mester tin un vishon i un plan kiko i kon bo ta usa turismo. Despues ku covid a siña nos ku e promé hendenan ku nan skupi tira foto e persona ku ta traha den e trabounan ku nan ta traha. E 40% ku keda komo núkleo den hotelnan tabata ta e famia i doñonan i e hendenan di afó. Despues nos a pensa nos ta hasi invitá hendenan lokal pa bini, pero djis ku abri e porta atrobe a bisa nan hende lokal no ta importante. Nos ke e turistanan mes dje afó. No tin lei di turismo, no tin un vishon ku ta transendé gobièrnu pa e próksimo sinku pa dies aña kaminda bo ta bisa mi ta usa turismo komo un vehíkulo pa un desaroyo edukashonal, kultural, históriko i tambe ku su impaktonan ekonómiko pa pueblo di Kòrsou pasobra ta su plaka bo ta usa. Dos grupo. No bisa ku nos no tin. No, sí. Nos tin erfpacht, nos tin tereno, nos tin laman, nos tin e permitnan ku tin di ser bendé, nos tin e lokalidatnan kaminda hendenan mester tin. Pero mester tin un vishon, un vishon kon ta duna partisipashon na yunan di tera den e negoshi ku nos ta desaroyá. Anto bo ta kalkulá ku den e siman di kultura a bisa tòg Mustra bo e folder no pasobra as e minister unda ke el a bai el a puru un moda di enfoká esei no ate folder aki. Bienestar den konteksto kultural, konop'é, hals'é i traspas'é. Anto ta bin henter un splikashon kaminda nan ta bisa bo ku Dikon e bienestar i e terminologianan aki ta asina diferente? Nan ta asina importante pa bo konopá kosnan, pa bo hals'é i traspas'é. Anto ayera den e promé aktividat, no, despues e di dos aktividat, e e aktividat di salida tabata ta eksitoso pabien na nos rumannan na foral na Boca Samia. Mi ta hasta muchanan yòn ta buska un potrèt aki rato. Un tata sumamente orguyoso mand'é pa mi ayera. Di nan si mi traha un programa riba e koe kon su yunan a traha nan nan stèm pa bebe nan awa di lamunchi i otro kosnan anto públiko a reakshoná den dje. Ora bo ke krea entrepreneurnan nobo, e kon mester bai ku e ta kapta e mensahe to e ta hasi sierto kosnan. No ta hende grandi ta organisá negoshi, pero e mucha ta organisá negoshi. Anteor nos a yegando kaminda nos ke ta. Pero despues, ayera nos por a para riba na e bida di Brion, entonces nos mester pregunta kiko e bida di Brion ta siña nos, ku nos por siña fo'i dje. Pasobra bèrdatnan ta bisa el a muri pober. Pero bon, kuantu hende riku bo a mira muri bai ku tur esei? Al kontrario, nan ta laga un sèt di problema pasobra sa sta bringamentu pa tèstamènt, ken ta haña kas, kon no ta haña kas, ken ta haña kiko, ken ta haña tòrna. E a usa su sèn, alomenos el a usa e sèn den idealnan grandi, fraternidat, igualdat i libertat. Idealnan grandi ta willing pa usa su mes sèn. Anto mi kier a manda un palabra di felicitacion na un homber mas, a mi dos homber, Manchi cu ta arma talament cu ta sali hunto cu mi, pasobra ta kere fielmente cu nos documentacion di nos tempo, di nos ekipo, cu nos amor pa engrandece Kòrsou sin ricibi pago. Ta asina importante den crea archivo y busca formulanan otro. Pasobra masha facil bisa, ata e buki aki nos sirbi e skol. Nos ta busca con nos ta yega na tur e nivelnan, incluso cu e programa aki. Y e otro ta Marlon Regales. So Marlon Regales a bisa bon cla cu ningun sa cu ta fe 2012, 2013 anto Marlon ta bringando pa yega na un Calendario di evento local, pasobra biaha nos a celebra cosnan internacional, pero nos tin di defini un calendario di evento local cu ta basa ariba fechanan di importancia, por ta religioso, por ta cultural, pero por ta bana tambe na baluarte y heroenan cu nos ta para un rato ketu na nan, anto laga nan sirbi como inspiracion pa nos conopa, hals'é y traspas'é. Anto bo tin di haci un huiswerk. Bo tin di haci esfuerzo, quiere decir di tur e energia cu malo na inca pa yuda den e organisacion pa e fecha di 27 di september bay door, chapeau! No ta tin sen, e ta tuma lugar. Hopi cos cu ta huur mester a huur a crea formula na otro pa por hacié. A bay den e caso aki na Basilica di Santa Ana cu a un rol clave den bida di e brionnan pero tambe di pueblo di Kòrsou. Pasobra ayera pa promé bia mi a mira partisipashon di pueblo. Normalmente den fiesta aki ta manera e grupo ku ta, ami tin bia ta bisa hasta ta ta monopolisá i ku tur rèspèt pa nan trabou, pero nan ta keda den patronchinan bieu di komunikashon, nan ta monopolisá e fechanan einan di manera no mishi kuné ta di mi ta, ta nos ta organisá, ta no, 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 no. Òf bo ta organis'é pa yega na pueblo i si e objetivo no ta ser lográ ta yega bo tin di traspas'é pa otro sigui bai na pueblo pero kon tal ta ku no ta bisa no koho ku kiko ku gobièrnu tin sèn anto ta tuma lugá. Vooral no ke tim di Marlon Regales, ami, Daniel Yanga, Fundashon Ref. Nos ta hendenan ku ta bai saku anto mustra gobièrnu ke ta tuma lugá. Anto laga gobièrnu por ehèmpel na e evento. Wak akinan na misa di Basilika di Santa Ana yera. Nos a mira kuantu hende, no bisa mi ku hendenan no tin interes. Bo tin di yega si kaminda hende ta welen pa bin, anto ta welen pa sinta skucha tambe. Kaminda ta konektá ku e forsa di pasado, e forsa di awe, ku su forsa spiritual, su meditashon riba bida, konfrontando ku su pikánan ke ta bringa kuné diariamente pa e superá i su deseo pa ta un mihó hende kada dia ke sali den un empeño nobo. Te a suena malo riba e asuntu ku Max de Groot, pero ta mira un misa kargá 250 hende sin teniendo kuenta ku koho. Ke desi hopi biaha ku bo ta mira si no tin partisipashon di pueblo ta pasobra no a invitá pueblo òf ta organis'é di tal manera ku pueblo ta bisa ey ta kos di bachi ku dashi ami no ta bon bini no bo ta bon bini anto nos ta para ketu ariba dos klep ku nos ta traha nos ta traha dos klep. Pasobra nos siempre por di konopá ariba, pa bo konopá bo mester tin no informashon boring, bo mester tin informashon klave. Esaki ta loke nos a dal den dje, anto nos a trae e video aki chikitu ku Marushka, pasobra nos a mira un kos klave ku nos hopi hende a pasa por alto. E laga bo sa tende Marushka paso nos tabata ta na e edifisio kaminda 26 di ougùstùs ora Brion a yega Kòrsou el a bai no sé ku su famia el a bai na Loke ta Maritime Museum hopi ku ta Skarlo Skarlo Sí. Mi ta den transmishon, ta bai bek. Sí, den Skarlo. Anto, e den nos a bin topa ku dos kos klave. Uno, ta tin un desvelo. Pasobra Monumentenzorg a koperá huntu ku Lionel Lianga riba e idea pa pone un plakat einan ku ta identifiká e lugá ei ku ni denar tòg den su buki. Esaki no wak e fe otro pasobra ta dor di traha kuné el a kibra tantu asina. E di en por a bin kla ta kua ta e kas kaminda Brion a muri. Kas di su amigu William Smith. Anto ta tin desvelo di esei. Anto ei denter nan nos a bin deskubrí otro prueba ku sí, ta esaki ta e kas. importante esaki ta? Trae bo bisa mi kon importante e plaka ta. E kos aki pa nos sigur di Kòrsou, no lego mai otro banda ku el a nanse den otro banda. Pa Kòrsou, kon un héroe manera Simon Bolívar, ku ta un héroe di henter Amérika, di Patagonia te ku Canada, ke men ta papia asina aki di un persona ku a hasi asina tantu. E kos aki nos por us'el komo prueba kon importante Kòrsou su komersio, su sistema di di naval, su sistema militar tabata ta pa nos por hasi negoshi ku e paisnan aki i i por tin un bon tratado ekonómiko, kultural ku nan. Pero hopi kos dor di falta di konosementu nos ta nos ta faya ki parti ei. Anto un kos ku ami ta haña grei ta pasobra mi tabata sa ku akinan e parti ki tabata dòk di famia Brion ku despues a wòrdu entregá na e e suegro pero ku tabata tin e plakat aki e ta i ku e tabata skondí patras di un frishider e ta e ta un lástima pasobra einan tambe bo ta mira kon laks nos ta pa loke ta nos historia. Pues e kos aki masha leuk ku e ta aki den, pero mi ta kere nos mester pone pa tur hende i hopi hende ku ta bini pa buska historia di loke ta Kòrsou, Sur Amerika i kiko e manera ki a hasi, hopi mester mir'é i tambe paga pa wak. Ya. Sí, pa mi ta un inspirashon masha grandi pasobra ora nos a kuminsá ta pleno pandemia, ora nos a kuminsá ku e renobashonnan pa nos por habri e kafé ariba ku yama Culture, anto ora mi a top'el mi a lesa e historia, e kos a yena mi ku asina un orguyo ku mi ta bisa wak kon un yu di tera mucha di otro banda a sòru pa liberashon di Venezuela, Colombia i bisa Sur Amerika total no. Anto esei tur dia ku bo sa mi trenta gidenan nos no ta pasando e momentonan di mas mas fásil. Nos a kuminsá entre e kos aki riba propio forsa pasobra bankonan no por a yuda nos den momento ei dor di e risikonan ku nan lo kore. Anto mi ta lesa e plachi tur dia bo sa e ta na mi forsa pa mi sigui. Pasobra mi ta bisa si un yu di tera por a logra asina tantu kos, nos tambe por. Nos tambe por. Anto esei ta mi forsa tur dia ku bo sa mi ta yega mi ta mir'é, mi ta bisa awe ta difisil pero mañan nos lo logra. Komo nan mata? Abby, Teodora. Sí, anto esei ta ku rèspèt pa mi amigu Seth Wright. Imaginá bo ku Simón Bolívar a skibi En esta casa Carlos 54 falleció el almirante Luis Brión el día 27 de septiembre de 1821. La muerte de su excelencia el almirante Brión me ha llenado de la más profunda aflicción. El primer compañero de la empresa generosa de libertad a Colombia no existe, pero Colombia le debe y no será ingrata a un hombre singular. Más amante de la humanidad y de sus nuevos ciudadanos que de su propia fortuna y que aventuró todo por satisfacer sus nobles sentimientos y saciar la sed de gloria. Anto no bisa mi ku abo no ta deseá e momento ku por fin nos a get rid di e kolonisadornan hulandes ku te awe No, te awe ta kinipí nos. Anto hende ta rabia ora nan kinipí ku bo grita la kinipí. Pasobra nan ta bisa, nan ta bin ku sèn ke desidí no grita, keda ketu. 39 aña en por a bai ke sèn. Anto e kasi ta sentral, Marushka ta yuda nos komprondé ku e muelle, e pirnei tabata sentral. Lamentablemente CPA a pasa e gobierno anterior un fastball caminda un pier ta bira awor lugar cu a pasa over pa CPA pa e bira awor makelaar cu ta desaroya y duna desaroyadornan pa crea casnan di biba riba nos den nos haf cu ta un violacion di un cantidad di cos y mi ta felicita Minister Charles Cooper cu a bisa. Den otro un banda cu yama Brion werf a otro pero con ese hueso sey ta keda werf. Ñuenan ta tum'é pa tuma tur ganashinan cu ta pertenece na gobierno via domeinbeheer of whatever y impuesto tuma nan pa traha otro tipo di toko den toko. Cu un dia mester bin un revision di e pensamento tocante di nos empresanan ta definitivamente. Pero mi sa ku pa nota ku Flow haña su su red flag i e ta komportando bastante bon. Pasobra mi haña un karta di Flow fe dia mi a drenta ku nan a tuma over. Ta wou mi haña un karta ku ta pidi masha despensa di mal servisio ku nan a duna i ku nan ta willing pa yuda. No, nan ta willing pa duplifiká mi speed ku ta altu. Ami si nan na mi mi speed mi ta mas ku kontentu. Anto den selebrashon di ayera den Basílika di Santa Ana sierto kosnan a kai bèk den nan nish. E pastor a bai bèk den pasado, el a buska informashon i el a duna un di e mihó spichnan di e dianan. Pero tin un persona mas tambe ku hasi su, si nos ta bin bèk riba dje, nos tin di editá esei. Te ku fecha di. Dieseis di òktober nos ta bai tin konmemorashon i preparashon riba e fecha di tres di òktober i tambe dieseis di òktober. Tres di òktober ku ta ehekushon di e luchadornan pa libertat ku nos a konsiderá héroe pero Hulanda ainda tin nan pa terorista, pa instigadornan ku a meresé e kastigu kruel ku nan hasi. Esei tin un par di korekshon ku tin di tuma lugá. E dieseis di oktober ku ta e otro piar ku finalmente e tambe lo drenta Panteon Nacional pero ku a ehekut'el. Talbes e ta tin pensamentunan ainda mas avansá di libertat ku su koleganan ku a tuma over e posishon di e kolonistanan. I ku awor nan kier a manda pero nan mester trahador por nada ku ta indian ku hende pretu. P'aki den nos ta bin bek riba e tema aki nan. Nos ta bin tambe kiko e kiko Marlon Regales tambe a trese na skol. Pasobra e tambe a el a para ketu na e muchanan na Colegio Almirante Luis Biron, nan a usa un potret, usa un potret akinan. Ata nan. Ata Marlon ta tira un discurso aki chikito pa e muchanan. Ata la el a bisa con importante pa nan sa e scol ei ta, cu ainda yama Pedro Luis Brion, pero cu ya tin propuesta masha dia pa cambi'el. Ami ta corda dia a traha na 2015, dia a traha Na nos ta mira Marlon tirando e discurso hunto cu directora, nos ta mira minister CT van Heydoorn, nos ta mira Max de Groot cu ta di e fundacion, anto nos ta mira Lisette Sambovelder cu nos yama bon bini pasobra ta bek. Nos cu a yama Pedro Luis Leon. Tin confusion di con a keda yama e homber Pedro, pero si ta comprendibel nos lo corrigie. Anto un felicitacion pasobra tur e cosnan cu a tuma lugar ayeri ta ta pasobra un homber. Den forma determiná, asta por un modo di deskoneshon. Pero kòrda bon kabo ta fundashon, mi di no. Pero e fecha ta di ñuende, nos ta zòrg pa riba tur e dia, 27 di sèptèmber, 3 di òktober, 16 di òktober, tin aktividat. Ku sèn òf sin sèn, ku koho òf sin koho, pasobra nos sí no ta skonde tras di e importansha di e slogan ku gobièrnu a bin ku mester halsa. Mester konopá pa alsa i pa traspasá. Anto nos ta mustra rèspèt pa esnan djatras, nos ta mustra rèspèt pa esnan djabó tambe. Anto otro hende ku mi ta yama danki ku ta mi amigu Manchi, nos dos ta tei bon protegé pasobra ya, nos niun di dos no ta bakuná, anto no sa kuantu hende ta bati, mari nan por drenta hospital òf no drenta hospital mes, bosnan muri na bosnan kas, òf bosnan ke bakuná. Kos di bida, no? Ami na tur esnan ka bakuná ku no a bakuná mi ta deseá nan tur klase di éksitonan. Bo desishon mi respet'é, spera ku pronto nos lo pasa over di henter e problemátiko aki di koho, anto ku e speransa ku e Doño di universo ta revelá e sekretonan makiavéliko ku si nan t'ei, di manera ku nos por komprondé kon bin e kon a pasa manera nan pasa i si ta nesesario sera un par di hende. Pasobra tin biaha nan ta pensa ku den nan posishon polítiko òf di plaka nan por hasi deshasí i durante e último tempu ta kuantu kaso no a sta di hendenan di plaka ku ta trata Abusá di muchanan menor di edat, hòmber ku chiki muhé. Anto tur e gobernantenan grandi awor aki ta ta dilanti di korte. Naturalmente nan tin bon abogado, nan purba modo di saka nan liber, pero no para kai será, no para muri den prizòn. R. Kelly tambe lo bai será, minimalmente dies. E ta kantante bon, kila hasi hopi kon malu tambe. I na Kòrsou tambe direktor di skolnan tambe hasi kon malu, nan tambe ta bai será. Solamente un sa unda ta sera nan pa nan mata nan den prizon. Minister bisa tambe yera na na e Colegio Almirante Luis Brion final ku definitivamente despues di un aña i mei ke sa ta kòrda e kleuterschool a kima òf nan a kim'é Ku esa te ku seguro paga kaba bo ta bai laga drecha, solamente direktora te ainda no a mira ningun plan. Sabi ku ta stichting, SOS stichting onderscholen, onderhoudsscholen ta bai, pero komunikashon ta malisimo. Mester a bai reuni ku hende aki no ta na skol. Kiko bo ta bai hasi? Unda e plannan ta? Unda e tekening ta? Kiko si por, kiko no por? Kon ta bai hasié? Kon ta hasié mas mihó? Anto ki dia ta kuminsá, ki dia ku e trabou ta kaba? Pasobra wòk nan, e direktora Nicole ta kore pariba pabou, pariba pabou, i ayera e muchanan di ku nos ke alkansá ku e plan di turismo ku ta kleuterschool, no por ta kei. Pasobra tin sèn pa bus pa trese i si mayornan trese kon ta iba bèk. Kei si e muchanan no a partisipá na e selebrashon klave ei di nan skol. Anto ora nos ke konopá pa halsa i traspasá, nan ta bisa wi a zeg moet ook B zeggen. Mi no ta mira Angelica ainda, el a keda drenta, nos ta ban wak si nos ta mir'é. Otro punto clave, esaki tambe ta un dje ruin un dje. Kina nos ta mira Lionel Yanga te na man di bosnan robes, no, man drechi. Man drechi di nos. Meimei e meneer di Monumentenzorg, anto na man robes e direktora di Maritiem Museum. E plakat esei a ser desvelá ayera. Keda aki. Tur hendenan ki tabata presente, minister tabata te, Fundashon Belion ta te, Fundashon Piar ta te, gruponan di Venezuela ta te. Marlon Regales tambe ta te un bia mas. Marushka ku finalmente Lionel Yanga. Anto e plakat ei no ta ku sèn di gobièrnu no, ta Lionel Yanga bai saku trahe pa ñu hende bisa un tin sèn. Te ora bo tin di pasa kamin di kalvario pa bo aña anto bo proyekto ta muri. No, el a tuma lugá. Mi ta un hòmber akinan ku mi a masha rèspèt pa el, mi ta buska su nòmber ora mi traha dokumentashon pasobra el a tira un diskurso masha profundo ariba un alma. Dia ta ta na Na bida a dediká su komportashon na idealnan masha grandi, el a konekt'é ku otro hendenan ku vokashonnan spiritual. Esakinan ta vokashonnan spiritual universal. Laga mira ku sa wak esaki, hopi kos ta bo mester sa unda nan ta. Bo sa unda e kòki ta? Anto kiko esaki ta? So den loke ta Basílika, antes tabata Misa Santa Ana, awor ta Basílika Santa Ana. Den Basílika Santa Ana. Mira, no ta mira, no ta mira Angélica. Angélica, nos no ta mira bo. Sende bo mic e bo bo dame rato dos secondo. No, mi no ta mira bo, Angélica. Ata mi ta pone bo riba stream, bo no ta kai aden. Ke decir di sende bo sende bo camera. Esaki ta e basilica parti patras, akidan ta ta bou batisa, batisa, es un cuestion di bisa bautisa, pero e palabra ta segun ortografia di papiamentu, batisa. Dame musa usa ki tin skirbi akinan. Na aña 682, seis di juli, a batisá Philippus Ludovicus, yu legítimo di Petri, ku ta Pedro Brion, i Maria de Troyes, ku ta su kasá. Huntu ku Carolus Lacroix i Elisabeth Thielen, viuda Domini Johannes Labadie tabata tin einanan ora a batis'ele. No kere ku mi por lesa latin ta komo kere ku mi lesa e informashon mas bia kaba. Anto kinan mi a spera ku ora misa kaba loke pastor a anunsia ku algun di hendenan ku ta tin presente inkluso minister lo a bin patras ku nos lo por a graba un kos. Tur hende a hala kita ei, hala kita anto nos a graba esun ku si ta ta dispuesto pa ser grabá. Kiko e lugar ki ta bisa bo? Uf, hopi, hopi, hopi emocion, pero positivo, orguyo, hopi profundo. Sigur un dia manera awe. Como mucha mi tabata bini aki, hopi bia cu mi wetanan, pero ora bo yega n'e momentonan asina ki e por nifica hopi mas. Profundo pa mi. Mi ta spera pa por dor Kòrsou. Awor tur aña ta selebrá i konmemorá. Awe mester a improvisá. Pueblo a partisipá ku 225 hende. Nos tin di kambia nos forma di duna pueblo chèns di partisipá. Nan mi bo feedback. Un sala yen asina. Mi ta kere, mi ta hopi kontento wak e misa yen. Tur esunnan ku ta tei por a partisipá i skucha historia di nos héroe. Pero mi ta kere ku tin un oportunidat enorme pa esaki bira hopi mas grandi i pa nos konsientisá nos hendenan importansia di Almirante Pedro Luis Brion. Mi tin konfiansa Minister bisa ku si ta un di su tareanan sigur próksimo kuater aña aki, ami komo parlamentario ku tin ku vigilá esaki lo vigilá ku realmente gobièrnu i minister ta bai encaminá e kaminda aki pa hasi nos mas konsiente di e nifikado di Pedro Luis Brion pa nos pais i pa mundu. Mas un par di pregunta den parlamento. Sí, mas e un pregunta sigur pa kon nos ta bai sigui enfoká, konmemorá e héroe aki riba e fecha aki, pero tambe durante nos historia na skol ku nos ta wòrdu eduká nos yunan. Kon nos ta bai hinka esaki nos den nos curriculum di skol, pero tambe kon nos ta bai showcase mundu ku nos ta tin un héroe ku un manera hopi humilde a buta su mes, buta su fortuna di su di su famia pa por bai tras di ideal pa libera Gran Colombia, siendo no ta un un venezolano o un colombiano, pero un ser humano ku ta kere den independencia y idealnan di loke ta ser humano. Sí, e acompañamento ta nos músiconan. Nos tin mas y mas bon músico. Ke decir di ora abo tuma e molester di bai Basilica Santa Ana, anto bo bai patras, Ku si ora bo yega serka, bo ta konektá mihó. Bo ta konektá mihó pasobra mesun gai hopi aña atras, hopi hende ku konosí a ser boutisá, hopi hende a ser kasá. Su misa un ròl klave e tempu i den nos sosiedat. Anto ora bo mira ku edifisionan, anto e e tema ku Fundashon Ref ku e mosaikonan ta bisa, no ta sufisiente bo saka potrèt di e lugá asina, bo tin di konektá ku e karanan tras di e edifisionan, e hendenan ta biba. Asina den otro banda bo ta haña e mosaiko ei di Guillermo Rosario, bo ta haña di pintornan, bo ta haña di Colette de Brot. Dilanti banda di Luis Daal bo ta haña Doctor Fumencio da Costa Gomez. Tur ta nan ka bibi nan. Entero bo ta sa un tiki mas ta foi unda nan a sali. Anto bo tin di imagina bo e area ei di ref con un rol asina clave. No cu e parti cu bo su tras ora bo mira henter e desaroyo di SVB kesina. Tur esei tabata ta mangrove. Ku e awanan ta nifiká e ròl di via dje dje mondi na inanan saka katibunan laga nan hui bai den eksterior tambe. Ke desir di nos historia ta permití nos tin e lugánan, tin hendenan ku a perkurá pa identifiká pa bo kua ta edifisionan na unda hendenan ke biba pa bo sa no solamente historia pa bo sa un tiki mas di fo'i unda nan a bini anto kon grandi nan a bini pa bo kere ku bario ta por ser mará òf stigmatisá hende, hende chambon a bin for otro banda, hende chambon a bin for esaki, hende chambon a no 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 tur kaminda. Den nos komunidat bario nan ròl masha klave ta awe. Barionan no ta hunga e ròl klave ei. Anto mi ta kere para ketu ariba e ariba e tema ku tur hende su boka ta yen di dje awendia, ku ta esun di turismo pa. Un kresementu kaminda bo ta inkluí tur hende. Ai, esei si bo trapa un dede masha grandi mes. Pasobra bo tin komo garantia ku esun ku no sa lubidá ta e pueblo. Bo tin komo garantia ku ta sierto ròlnan so nos ke laga pa yunan di tera hunga den esaki. Anto mientras tantu e poder di plaka duru ku ta bin for Europa, Tur e negoshinan kaminda por gana plaka, komo no tin un bon maneho, nos ta regalá e hulandesnan, nos ta regalá nan e diving, nos ta regalá nan e parkenan, nos ta regalá nan tur fasilidat, nos ta duna nan e stasjenan ta wèlkòm. Kese nos ta nos ta krea anto interesante ta e mensahe, laga mi wak si mi tin akinan. Interesante ta ku den e mensahenan tin muchu kos abrí pa riba. Sí, den e mensahe nan ta bisa mester tin benefisionan sosial i ekonómiko ku ta trese tur hende huntu. Tur hende, no un grupo so, politiconan, ministernan, no un grupo so. Dikon pa por krea un turismo mundial mas prospero pero pasifiko, kaminda ningun hende ta ser laga atras. Ningun hende tin di bai guera di bisa mi ta kontra makamba nan pasobra nan harta mi kona, mi ta kontra esaki. No, pas. Pero ora bo mester tin un maneho ku ta bai si den e direkshon ku ta permití nos manera manera e sekretario general di Nashonnan Uní a bisa, And it means giving everybody a say in how tourism shapes the future of our societies and our planet. Only through inclusive decision making can we ensure inclusive, sustainable growth, deliver on the promise of the SDGs, and transform, transform tourism to fulfill its potential as an engine for prosperity, a vehicle for integration, a means to protect our biodiversity and an agent of cultural understanding between. Mi kasa no sini traduci e koki nan. Dikon no sini traduci? E ta bisa ta pesei bon ta kibra bo mangrovenan pa loko. Ta pesei bon ta chupa porkeria for dje mangrovenan ku nan hasi atrobe poko dia pasa. Bai basha na unda? Bo ta bai basha un kaminda den bo lamanan. Anto aya bo ta polushoná. Anto si bo bai kore bai riba e kaminda Helmi Magno Wiels, bo ta mira ya nan ta kobando e pipanan awor mas grandi pa finalmente yega na Manda e SWB kaminda tin e pòmpnan ku tin di pòmp e awa i manda Klein Hofje. Pero Klein Hofje mester di un invershon di kasi kuarenta mion pa por bai prosesá e awa einan. Anto si e no por proses'é bo sa ke ta hasi? Manera hopi bia ta hasi. E por handle, ki bo ta kere ta hasi? E ta bash'é den piskadera bai fe patras di Klein Hofje ni, anto e awa ta kana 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 bin pa dia, anto tur nos turistanan ku ta na Dreams ta landa den awa sushi, polushoná, ku no por haña i lo no risibí ISO sertifikashon, anto un pida ta drive bai na Sonesta kaminda hopi di e penshonadonan ta landa, anto tin bia bo ta sinti manera, oh, mi kurpa ta kima. Bai dòkter, mi bisa bo amo stay landi nan. Anto si laman karga bon, unda ta bai Blue Bay? Anto ku chèns di bai Boka tambe. Anto e porkerianan ku nan ta pone for di for di hospital, unda nan ta e bashé? Nan ta bashé na na ayá na Noordkant. Pasobra e sistema ku nan a trese no ta permití. Te ainda nan no ta fangu e kosnan na tin sèn, un tin sèn nan ta bisa bo. Bo tin di fangu e awa di di hospital, filtra, filtra e awa ku si por bai kai nòfia, filtra e awa tóksiko ku lo lo bo tin di definí ki bo ta bai hasi kuné sin kousa daño na bo medio ambiente. Bo tera, etc. Subsuela, etc. Ke sibi? Nos no ta planeando niun di e kondenan, anto hopi bia nos ta bisa nos ke ekoturista pasobra nan tin plaka. Si, pero nan ta lanta den awa sushi, nan no ta laga bai lugá kaminda nan ta destruí nan medio ambiente, nan no ta bai lugá kaminda e negoshi ta ser hòrtá for di e pueblo i pueblo no tin partisipashon den dje. Sekretario General, mi ta invitá bosnan pa subi riba e website di United Nation World Tourism Organization. Anto ta bisa finalmente ku turismo mester transformá nos bida. Ke desir, si nos ta deseá turismo, un hende mester tene den su kabes ta kon el a transformá su bida. Anto nos tin di para ketu den e marchinan riba kual nos ta desaroyando e turismo. Pasobra e forma ku nos ta desaroyá ta un tipo di turismo ku no ta permití nos hende lokalnan tin éksito den dje, pasobra nos ta keda totobiá. Bo tin di bin ku leinan di turismo ku ta bisa ken ta hasi kiko kon, kon bo ta evaluá, kon bo ta sertifiká, kon bo ta kontrolá i kon bo ta protegé e invershon di pueblo atraves di posibel dañonan na nos imágen ora e hotel disidí ku pa motibunan oskuro ta disidí sera e lugá, tira tradó riba kaya. Unda e fondo di garantia di e hotelnan ta pa ora sirkunstanshanan difísil presentá ku nan por deal kuné? Ma señores, si ta pa felo no. Ta duna nan tur kos. Anto ora kos ta bai mal duna nan sèn tambe. Nan awa ta mas barata ku di nos, nan koriente ta mas barata ku di nos. Anto ora mihó nos ta turista. Konta mester bin un rethinking di kiko turismo ta, ki impakto kultura por hunga den e desaroyo ei di turismo, anto kon bo ta harma un turismo kompletamente diferente. Nos kuminsá prepará e siman aki ya kaba den direkshon di tres di òktober. Ke abo ta kòrda di tres di òktober? Ke abo ta kòrda di tres di òktober? Ah, ke bo ta kòrda? Bo ta kòrda ku na 2012 ta tin un homenahe na héroe nashonal Tula. Esei ta da na okashon di 150 aña abolishon di sklabitut na Kòrsou, un di yüli 1863 pa un di yüli 2013. Anto nos yama Tula danki ku tur e otro amigunan ku a lucha pa nan libertat i nos libertat i start un proseso di kambio pa bo lucha pa libertat ku a kondusí finalmente na abolishon di sklabitut. Danki pa inspirá nos pa sigui lucha pa mas i mas emansipashon. Pero den bukinan di e hulandes i den mente di un kantidat di yunan di tera ta, Nan hòmber no drenta ku kuenta di tur e nan, ku hende pretu nan i nan, bringamentu, libertat, no no trese kon i nan. Trese kon nos ta mester riba dje pasobra ta dilanti fòrti nan wòrdu ehekutá. Otro aña den e pidimentu di despensa ku mester bin pasobra United Nations i UNESCO ta poniendo preshon, e paisnan poniendo preshon riba Hulanda ku den nan terkedat ta bisa ku nan no ta bai pidi despensa i ku nan no ta trese reparashon i ku nan no ke trese kambio den e dominashon kolonial kaminda ta krea instrumentonan legal Pa hustifiká aktuashonnan inkorekto, anto e lei nenanan ta permití kontinuashon di e dominashon. Ayer nos ta lubidá e kos pasobra tabata hende bashí ku santá, ku otro palabra, kai drumi boka abou, laga bida bai manera ta, basta na na bo plaka, basta bo haña sèn. Anto nos ta mira for di Brion ku ta tin asina tantu sèn. E sèn no ta tin balor si el a keda riba nan, sino ku el a us'é pa krea un lucha pa libertat, igualdat i fraternidat ku tambe Tula a lucha p'e. Kesior nos tin di konektá e pensamentunan di liberashon aki ku Haiti, Guadeloupe, Fransha, Europa. Anto si bo mira bon, awe paisnan ku a kolonisá mundu Ora, debí na nan abusu i hòrtamentu di tur e kosnan di importansha den e teritorionan ku ta hasi i e daño klimatológiko. ku nan ta kousa ta hasi kendenan ki ta hui bai, so nan ta bende arma tambe no, ta hui bai den nan direkshon, bo ta tende oh nos tin problema di imigrashon, nos tin problema grandi di imigrashon. Ker disi un problema asina grandi di inhustisia ku ta tumando lugar te den nos dia i pa kual nos tin di posishoná dor di bai bèk den pasado sa unda nos prave. Pero tin hopi kos positivo ku nos komo yunan di tera mester purba moda di hasi. No ta kuestion di tin monumento, sino tin e kosnan ku ta pone kendenan mester yega i drenta e monumento pasobra bum! Bo ta haña un avalancha di un Proyekshon di e identidat nashonal atraves di e kosnan ku tin nan. Maritime Museum, nos ta spera lo tin pronto un huki tambe di Luis Brion. Anto e museo aki nan si bo no a bai nunka, un ex minister, un ex maestro di mi, ku a bira professor despues, Nagelkerken ta traha na nam tambe. A hasi e investigashon di un barku ku a senka i nana i hopi di e ophetonan di nan. Nos por laga bo mira, nos a tene un entrevista kuné tambe, nos laga bo mira mas di esaki. Kèsi nos a sigui riba e tur di informá i eduká, anto splika e kosnan di manera ku nos no ta laga nada bai pèrdí. Nos no ta hinka nos mes nunka den un grupo so. Esei nos ta keda para semper bai tambe riba e djanta, un dia nos ta bin bèk riba esaki. Nos a saki un publikashon ku a sali na Universidat di Kòrsou, un análisis di e habitantenan original ku a mustra nos ku punto de los indios Curaçao. Kiko? Anto bo ta mira yen strepi, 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 strepi nan. Esei ta e koriente di awa. Anto guiá pa e koriente di awa, ke si nan ta konosé awa masha masha bon mes. I e serunan sin ta tin kompas den nan kanoa, e indjan semper a move. E indjan ta ta na Kòrsou. E krea muraya na Kòrsou. E hasi su mes doño di Kòrsou, pasobra Kòrsou tabata p'e i generashonnan ku ta bin. Anto bo ta mira Boneiru, Kòrsou, Aruba, Paraguaná drenta den e stroom pa un tin un pueblo di konekshon einan, no, ku yama e pueblo di e indiannan Kurasou ku ta pertenesé na e Aruaknan, Kaiketiosnan. Nan ta kòrda, ah, ku e kens sèrto papia, ku e kens sèrto papia, ku e kens sèrto papia. Bo ta kòrda kòki? El a bisa, nos tin di definí tambe, pasobra mas nos, ku tur e fonologia di papiamentu, nos ta pèrdè si e konekshon ku e indjannan ta tin otro tipo di pronunsiashon. Anto nos ta pèrdè e forsa di e Curaçao. E mester ta aki. Ami ta konbensí di ku e indjan di e sosiedat Curaçao ku tambe biba aki riba, ku tambe nos no sa dje historia di e indjan i e kasike di Curaçao ku ta ta riba e isla aki. Pasobra nos a ser lantá ku ta Arawak, pero Arawak ta tenter e region. Men di dado momento studiando indjannan di nos di nos region, mi tin ku manda un saludo sinsero pa La Duquesa na Venezuela kaminda m'a bishita den un selebrashon di Las Turas, selebrashon di indjana. Nan bira indjana riba kabai ku nan fer nan nan pluma den nan kabes. Masha gewoon mes meskos ku indjan ku malanta aña. Mi mira nan interkambiá ku ningun un boliber, ningun sèn. Ta interkambiá nan ke interkambiá Baka ku berdura ku fruta sneki ku otro. Un ehèmpel masha masha riku mes pende biba. Mira, meni ri den esaki den e studio aki mi a bin diskubrí e palabra lukunukairi. To lukunukairi ta nifiká hòmber di isla, hòmber di isla den Arawak. Lo mi kier a bisa den mi promé buki di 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 poesia na papiamentu mi ta clausura e buki ku e e poesia Lukunu Kairi Curaçao ku ta un kanto na e realidat Curaçao. Lukunu ta hòmber, Kairi ta di isla, anto Curaçao, nan skibi Curaçao skibi manera para, C-U-R-A-S-S-O-E, anto mi a bisa. M'a kanta Lukunu, Lukunu kairi, Lukunu kairi, Curaçao, Lukunu, Lukunu kairi, Lukunu kairi, Curaçao, Curaçao. Sí, Curaçao. Interesante ta ku den e gruponan folklor, gruponan di seú, hendenan grandi di banda abou di ante, Kòrsou ta skibi ku OU, ta skibi ku OU. E U tabata ta masha fuerte mes. Bo no sa pèrdè esei un tiki. Anto, ta bon pa nos hasi e konekshon einan, pasobra esnan ku kier a laga bo kere ku nan a deskubrí algu, tabata e spañónan, despues e hulandesnan ku a konkistá for di e spañónan, pero nan deskubrí nada, loke nan hasi ta bin hòrta, bin mata, bin pirateá akibounan, sin tene kuenta ni miserikòrdia di hendenan ku ta biba aki. Ku falta di rèspèt pasobra esnan ku nan manda den barku den, tambe e tipo di hendenan ku a pensa ku si mundu ta plat nan ta kai nan ta muri, ta ladron, pirata, hendenan goloso pa plaka, militar. Lamentablemente kompañá semper bai ku un Guia spiritual ku en bes di na imágen, manera tur a bisa, ta konsiente ku hende a wòrdu kreá na imágen di nan Kreador, hòmbernan liber, hòmber i muhé, a tuma moda tambe di saka bentahanan pa e pais madre, pasobra nan ke keda bon ku e pais madre ku ta manda e ekspedishonnan i nan tambe a spera di haña sierto kos. Ke desir di Curaçao wu ta pidi nos bin bek riba e parti einan. Nos tin di para ketu riba e pasado ei ku ta hasi sierto kosnan mas kla, pero ta duna nos imaginá bo ideanan di kosnan interesante ku nos por konta. Por ehèmpel, un kanades ku bin Kòrsou ta bis'é, Bo ta seka bo san so ta tin genosidio kultural? Kaminda religion, Hulanda, Hulanda a hòrta yu for di e indjannan, bati nan, mata nan, ultrahá nan, purba modo di kibra nan kultura. Aki ta tin mas di papia papiamentu tò. Dus akinan tambe ta ta meskos. Ami djis laga bosnan wak kon bo ta pone e puzzelnan serka otro. Tende kiko Maria ta bisa aki? Ora e un muhé ku ta ta promé minister bida ta dun'é ku e por siña ainda mas, ta bai ku su hendenan te na Elmina pa e komprondé hulandes mas mihó. Kiko nan a hasi durante e periodo ku nan yama Gouden Eeuw? Ku nan a trafiká, trafikadónan di hende, mata hende, hòrta nan. Tende ke ta bisa. Pues abo tambe hunde. I na mina meuta, tin pampeuta, wak esaki. M'a bishitá Elmina, ku ta un dje fòrtinan hulandes na Gana, Afrika. Ora nos ta pará riba un overloop, mi dos rumannan ku un subrina di mi, un par di hulandes europeo turista ku ta te. Nos ta pará riba un overloop, anto nos ta wak kaminda e katibu esnan sklabisá hende muhé. Bo rèk pia un ratu i si bo no komportá bo, bo tin un chumbo na bo pia. Ke men bo ta bo ta sali pero bo no por move. Anto e guia ta splika nos ku e òfisier ta pará riba e brùg aki, anto e ta skohe pa e direktor ei riba kua dje muhénan ta subi. Anto e guia ta splika nos, Tin bia en por determiná si ta esei òf esei. And then he applied a rhyme. And it sound like, it, it went like this. Ine mine mutte tin pond grut. Nos a kai aden, mi rumannan, i nos ta tin pos. E gai ta bisa nos, Were you here before? How do you know that? Mi di kuné pasobra we are on the playground. Pero e diferencia ta cu dia nos ta mucha riba speelplaats di school aki na Willemstad, Curaçao, nos ta bisa ine mine mutte jij bent de baas. Lo gana Elmina, Africa, ma siña cu ine mine mutte jij nar de baas. Anto e muhé tin ku subi e trapi ei di palu pasa kaminda nos ta tai. Anto na kabes di e trapi tin un luik. Anto e ta drenta den e luik, anto eri e ta bai de bas. Anto e ora ei, e ora ei m'a bin komprondé lokual ku Anzano ta bisa awor ei, sierto kosnan ka keiru rònt e ku Juan Fernando, pero no ta kos ku nos ta haña sa den un dia. Podisé si mi no a bai Elmina gana e fòrti ku tabata hulandes. Hamas i nunka lo mas sa ku loke ku Maunga Speelplaats akinan na Kòrsou logá tabata pa skohe e muhé ku obligatoriamente tin ku bai hasi sèks ku e kabes di West Indische Compagnie. Anto diferente di nos a sabi ku awa na bobo ta un mil otro kos ku bo ta eksperensia ei den. Pero shonnan, mi ta tende señor Monk ta bisa, Nos statuut, huppele, buppele, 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 pero kiko ta nos historia? Kiko ta nos historia? Wij doen het zelf. Moises Frumencio da Costa Gomez vanaf 1935. 35, sí, di el a promover. Ta tin e vision. El a kana, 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 nos a yega 54. Dos siman promé ku firma, pa motibunan polítiko, gobièrnu ta kai, e no tin mag di firma. Un aña despues, ta bai Washington, New York. Gobièrnu di Antillas ta bai New York bisa, No, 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 no tin mester kontrolá nos. No, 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 nos ta bon, nos ta bon. Anto, historia ta mustra ku Moises Florencio da Costa Gomez a lucha pa haña règt franses den statut. E règt pa ami bisa ki ora mi ke sali anto kon. Ken a strob'é? No ta Maria di den literatura bo ta ei. E otro partido di Kòrsou plus Aruba. Sino den statut lo bo tabata tin e areglo di ki ora bo ke sali anto kon bo ta sali. I ta p'esei ora nan bin bèk fecha afó e ta bisa e ta esaki malogra. Anto aki den Universidat di Antillas Professor van de Grente a bisa e tabata einan ku un bruki ora e hòmber ta lucha p'e koe. Anto na un dado momento nan a bis'é tene kudou bo sigui pusha bo ta pèrdè sa ku pèrdè Andreu. Hulanda no ta for, pero e otro partido di Kòrsou tampoko i esun di Aruba tampoko. Des tin bia ora nos papia nos tin ku pone kos den konteksto. Anto ultimo kos ku mi kier a bisa, ultimo kos ku mi kier a bisa, nos ta pidi reparashon, mi ta pro reparashon i mi ta totalmente riba e liña di reparashon pakiko. Wij zijn tekort geschoten. Anto oké, kiko nos mester? Skol, edukashon, kiko, nos tin ku yené. Pero nos tin ku yené. Anto ora otro bin bisa nos kiko tin ku hasi pa nos haña loke ku nos mester haña pa sobrevivensia. Nos mester tin e kurashi pa bisa sí òf nò tambe. Pasobra un ta muchu tempu pasá, dos aña pasá nos ta di un groeiakkoord riba mesa tòg. Kaminda terenonan tin ku bai, terenonan ku a lucha yu di Kòrsou, no e yu di Kòrsou su kultura di semper mi mester mi tereno, mi mester mi kas. Awor ki nos ta idea ta riba mesa anto nos a hera pone tur tereno di Kòrsou den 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 stichting. Anto ken ta bai hera? Amsterdam. Lothuizennan tin ku bai bek pa shon. Pasobra dor ku nos tin tekort, nos no tin sèn, nos no tin nada, nos no tin nada, anto e ora ei nan ta bai invertí den Punda ku landhuizen. Nos ta dunando shon bek tur kos. Anto nos ta sinta aki den awe nochi anto papia di reparashon. No. Ami ta keda proponé, Señor Excelencia ta sinta aki nan, pero e grupo mester bin vervolg pa nos konosé nos historia, pa nos konosé nos historia, pa nos historia. Ami ta puntra un hende ku sa ku no sa. Pasobra nos tin ley ex-verschillen y nos tin otro ocupacionnan cu lo ta dura tempo pa nos cuminsa comparti cu otro cierto cosnan pa nos siña. Sí, Shona, si nos no bai den nos pasado, nos no ta mira erornan ku a wòrdu kometé, nos no ta logra haña un bista di ken a kometé nan pa nos por tin nan den un área bon dokumentá di hendenan ku nos no mester laga nan pun di dos bia den tira nos ningun tipo badon ni reaparashon di reaparishon di e personanan aki den partidonan moribundo ku ta drenta graf bolbe sali, drenta graf bolbe sali. No, nos mester ta konsiente di e pasado pa nos por sabi ta unda ta e stap nos ta bai, si no nos ta haña nos finalmente ku gruponan ta bai tras di plaka, pasobra nan tambe tin un agenda pa yega na sierto kosnan kaminda nan tin un ròl klave. No, e reparashon mester bin den un forma kaminda mundu por mira ku e E atrosidat ku e hulandes a hasi den pasado su politikonan i gobernantenan aktual no ta welen pa hasié mas. Ku otro palabra, nan no ta krea ningun forma legal ku ta kosnan ilegal ku ta haña un forma legal pa asina perpetuá dominashon riba ningun hende, anto mara hendenan ariba plaka, anto via plaka dominá e teritorionan antes ku ta kolonial pero abou di otro kos. Kaminda nos ta biba meskos ku Boneiru ku na final Nan sa e politiconan gusta cu henter partido ke cuando nan ta bay ni dilanti pa tras, laga nan keda pa spek en bon, nan ta forma nan gobierno, nos ta coge tur nan lugarnan di mas importante, tur nan edificio di mas importante, tur nan compania di mas importante, nos ta wheel and deal, slack un par di cos pa nan, pasobra tin un par di nan ta corupto, anto finalmente laga nan sigui hunga chambuca den loke nan ta yama politica, en bes di e politica eynan ta saca un. Pruebanan históriko ku ta mustra ku, karamba, e pais i ta avansando. Pasobra su yunan di ántes a lucha p'esei i esnan djaki tambe ta ku nan akshon ta skibiendo nan lèternan, nan nòmbernan ku en di oro den e historia futuro di kosnan benefisioso ku nan ta hasi pa pais. Esaki nos yega na fin di esaki. Nos ta kontentu ku boso ta tei. Duna palabra boso pia nos sa ku nos tei ainda, nos tin Nos ta hasié pa hopi hende, si tin un hende ta wak nos ta keda kontentu, kòrda share, nos ta keda pone material ku bo no ta haña ningun otro kaminda. I mester tin kurashi manera Calviano ta bisa. Mester di hòmber ku muhé ku kurashi, sin miedu i ku no ta tembla. Korekto. I si, tin bia hendenan nan tempu a pasa pero si no ta nifiká nan ta na bida. No, Jonathan, nan ta na bida ta nifiká ku nan ta yuda nos sera e pùzel. Anto mas lihé nos sera e pùzelnan aki nan ta duna nos mas perspektiva. Tempu lo revelá un kantidat di desishon awor aki ku a ser tumá, anto ku ta ser ripití pa un kantidat di gobièrnu, inkluso nos médikonan. Tempu lo bisa si nan konsehonan tabata konsehonan bon. Miéntras tantu ku ta bisa, No tende! Bakuná a bira malu pasobra nan bai den hospital, ami ta bisa bo no, pasobra bo no ta trata nan e dieskuater dia nen ku o sistemanan alternativo. Pasobra bo ke pa nan bira malu, pa nan drenta hospital, pa bo tira na nan kara ku ta nan ta kousa problema pa bo pa bo bakuná nan. P'esei ta e kos. Pasobra tantu hende ku bakuná ku no bakuná tur dos por pega otro kuné, foral ku e variantenan nobo ku ta bini nan, pasobra finalmente ta esei ta e negoshi, pa mas tantu hende bakuná. Pero mientras tantu bo ta hasi investigashon pa puntra Kuantu ta hendenan ku no a bakuná ku ta siguiendo tratamentunan alternativo ku dòkternan no por duna nan pasobra si no nan ta wòrdu sankshoná, ku ta hasiendo e kosnan ku suplementonan, ku ivermectin, ku tratamentunan otro di nos natuurgeneesherennan. Bo a purba moda di find out kiko nan si ta hasiendo ku éksito, anto kon grandi e grupo ta di hende ku tin un sistema inmunolog inmune duru. M'a bisa haci un investigacion cu mi amigo Randy Cuevas no. Cada bia ta challenge nos nan. Haci investigacion en bes di hende proba cu e PCR test cu no ta sirbi e nan ta e no tin covid. No. Haci investigacion cu ta proba cuanto hende nan sistema inmune ta permiti nan cu nan no ta drentando hospital. Anto bo sa kiko pret ta? Ku ora ta bisa no, pero si nan drenta hospital no, no. E sistema ta ku nos ta paga pa fondonan, anto tin hende ta us'é mas tantu ku otro hendenan ku ko ta us'é mas tantu i tin hende ta us'é ménos. Hendenan ku bebe hopi ta us'é mas tantu, hende ku droga hopi ta us'é mas tantu, hendenan ku tene sèks parotin ta hendenan ku ariba sierto remedionan di aids ku ta kosta asina tantu plaka ke si di no bin ku e formula einan. Loke bo tin di hasi ta bo tin di puntra kuantu sèn esnan ku ta sigui tratamentunan alternativo, natural, etsetera, kuantu sèn nan ta gasta mensualmente di nan saku ku amor sin pidi gobièrnu un depchi. Ami bo bisa bo kuantu ta. Ta alrededor di 130 pa 150 florin pa nan tratamentu di manera ku dòkternan ta ser probá robes pa ser tratamentunan ku nan ta efektivo. Saludo pa Gerda. Gerda, mi ta buskando i mañe un un diskurso kaminda abo a tira tempu ku bo ta na biblioteka ariba Brion. Ta wak ku mi ta pone tambe. Shonan, felis dia, éksito, kòrda ku nos tin di pega. Angelica, duermi ku bo no a drenta, nos a bai wak kon bini pasobra mi ta tin e problema ku Humphrey Davelaar tambe kiko ta e problema ku nos no ta logra drenta. Esei ta mi no ke ta den forma monoloog pero mi ta sòru pa tin video ku por duna mas informashon. Ke desishonnan éksito, nos ta keda kompartí kosnan bon. Kòrda ku nos a krea un app group ku yama Informashon Sensurá. Anto tratamentu pro tratamentu alternativo. Dikon? Pasobra eidan trankilamente bo por pone kualke kos ku nan por a skonde ku bo pone bo por share sin ku hende ta sali bo a pone un klabu pa! Nan ke dale no! Pa! Nan anto nan ta start pelea nan riba app bo a para hopi pelea riba mi otro app ku presente nan. Bo ke ta den esun di pro bakuna? Mi tine tambe. Bai den pro bakuna. Bo ke ta den esun di pro tratamentu alternativo? Fantástiko, bia den. I den nos tin dòkter, naturista, nos tin hende rònt parti di mundu. Bo ke ta den informashon sensurá, ku ta ser sensurá den geopolítika, historia, kultura, whatever, ku ta skondé, bo ta topa kuné, tambe nos tine. Ki ta e pasa ku isla? Nos a un bon relato, masha bon mes einan. Ke desir di nos ta buska e forma meskos ku nos a spera di mira, ta kalkulá den kabamentu di sèptèmber akinan, kiko ta e resultado di e investigashon ku Hulanda manda hasi dikon tin mei kuarenta pa sinkuenta mil hende ku no ta bakuná pa bin ku un strategia. Wèl, nos komo yunan di tera ku ta stima i no tin miedu di nada, nos a hinka den e investigashon ei. Microbiólogo, dòkter, dòkterandes, ingeniero, kulturista, aktivista, hendenan ku tin bon sistema di inmune, hendenan ku ta bon lantá, hendenan ku tin nan preguntanan klave, hendenan ku no ta kontra di siensia, hendenan ku no ta sigui si un desishon unilateral di bakuná bakuná sin ku tin e garantia relashoná ku nan ku por peligrá bida. Despues lo mi konta bo den un par di koninan kon personanan ku finalmente a disidí di bakuná awor aki nan kon nan ta haña nan den difikultat. Kaminda kasi nan ta manda nan silensiosamente bai skonde un kaminda i nan ta paga pa nan pa bai Hulanda pa por skonde nan pa nos no mira e impakto ku nan. Anto mi ta bisa si tin impaktonan bon laga nos wak pasobra si e por pone ku hende ku no bakuna ta e bakuna pero si tin impaktonan malu ku ta peligra bida di hende anto e kaso mas tristu ku mi a tende resientemente ta un persona ku a haña haña nir, el a haña un nir di regalo, tratamentu ta bai bon, ora el a bakuná, awor ki ta paralisá e ta. Niun hende ta papia di esei si tòg? Awor mi ta bisa pa spantá bo, loke mi ta bisa ta ku si tin e efekto di nan awor na Merka e hende muhénan ku nan sistema di menstruashon ta kambia, ku nan ta sangra mas tantu, ku nan ta haña hopi kontratiempo. Pero na final semper bai tin un ta sali bisa, si apesar di e hecho enana, ku mi tin asina tantu problema ku sangramentu, ku tres bia pa pa luna, pero mihó mi tin esaki ku mi tin e riesgo di muri. Morto finalmente ora e presentá, e ta presentá pa nos tur. I pa deseo ku nos tin pa keda biba pa semper, ora e presentá, e ta ni anunsiá di manera ku nos por sapateá. Biña ta bin koe nos tur di sorpresa. Esun ku muri no sa nada mas, su famia sí ta lamentá ku nan ta muri. I tur esnan ku ta den intensive care, sea ku nan bakuná òf no a bakuná, Dios duna nan forsa pa nan por rekuperá di manera ku nan famia por sigui mira nan pa un kantidat di aña mas. Shonnan, keda pendiente. Nos no ta aktivista, pero nos ta realistanan. Nan ta i dia e risikonan ta ménos. Fantástiko. Mi tin un dòkter spesialista ta bisa mi, su maya mi tin di bisa mi, no su mira otro pa mas ku nuebe luna, pero mi no ta bakuná i mi tin problema serio ku si un dia lo mi bakuná. Manera e kosnan ta ser presentá awendia, mi di ku mi orait, loke bo tin, mi ta respetá bo punto di bista masha nèchi, pero hasi sigur pa bo drenta hospital, si bo drenta hospital ami a bisa kaba komo spesialista mi no ta drenta hospital. Mi ta respetá bo punto di bista i lo mi sigui ku tratamentunan sin dòkternan pa mi kuida mi sistema inmunológiko di manera ku mi por ta salú na kas. I tur esnan ku ta deseá pa mi bira malu, ai please, ava. Felis dia, kos bon. Ami wak ku kua kantika mi ta kaba, kanshon mi ta kaba, sea ta bisa mi ta kantika ta na misa, ava wak ku kua kanshon mi ta kaba. Nos ta kaba ku, ah, un saludo pa Marlon i Nana. Nos ta kaba ku dos kanshon. Un di Boka, pero bon, Boka ta yen aktividat tur dia di shetor pa shet meinta te shetor di anochi. Ban ku nos. Sí, bo kasamentu, no lubidá nan sòpi piedra di laman. Shonnan, nos a grab'é, mancha grab'é, nos bai muskusa kon ta traha sòpi di piedra di laman. Anto, kon popular esei ta ta, no? E kos ei, bon kuminda, bon kos, tur dia, tur dia, semper na bo kasamentu. Yega, ta bo tin di yega. Bo ta kòrda kiko Seth Wright a bisa tokante nos idioma. Hopi dia mi ta bisa bo den idioma fuera di e diferente konekshonnan ku nos rais afrikano, e mustra bo ku e rais di e indígenonan tambe. Mi lenga di rais di Bantu A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga forja leu Mi lenga, spirit di sosiedat Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá, di garganto di nanishi, na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Luis Dan, Pierlo Fergu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi mamo divorcia. Ma nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Ma nase ku mi lenga na boka. Para na tranke, grita kola. Ma nase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di mi mameta. Ma nase ku mi lenga na boka. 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 Mi lenga original den santuario di Africa ku den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di kurason e sagrado religion di Bentú. Ai ai, ai ai. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon ekibo Candelaria. Na Luis Dan Fierro por Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora e pidi mamo divorcia. Para na tranke, grita kola. Ay bata yu ochi di besa. Allá mi guaracha.